Diolch yn fawr, Iestyn, a diolch am wahoddiad I siarad ar ran Cymdeithas yr Iaith Gymraeg. Da ni yn fudiad sydd yn sefyll dros yr iaith Gymraeg a dros cymunedau Cymru, ond da ni yn credu nad ydy hynny'n frwydr allan ni ennill mewn gwlagtod. Da ni'n falch iawn o gyd sefyll heddiw efo pobl yn yr Alban. A dwi'n credu hefyd bod yr iaith Gymraeg yn wynebu'r un gelyn y mae'r ymgyrch annibyniaeth yn yr Alban wedi ei wynebu. A nid gweddillion yr ymerodraeth Brydeinig ydy'r gelyn yna. Nid unigolion fel Cymru'n neu hyd yn oed fel Cardiff Jones ydy'r gelyn. Apathy yw'r gelyn. A mae'r gelyn yna'n llawer iawn mwy peryglus am bod o fewn pob un ohono ni hefyd. Yr apathy yna sydd yn deud mai dim ond cael digon o bres sydd yn bwysig. Yr apathy sydd yn deud na ddylen ni boeni am ddyfodol yr iaith Gymraeg, na ddylen ni boeni am newid hinsawdd, na ddylen ni boeni am hawl gwledydd I reoli hynna'n yn gwneud I penderfyniadau I hynna'n. Apathy felly ydy'r gelyn. Ond mae pobl yr Alban dros yr wythnosau a'r misoedd diwetha wedi mynd i'r afal ag apathy. Maen nhw wedi mynd allan ar lawr y gwlad wedi siarad efo'i gilydd a dros ei gilydd ar ei termau hunan ac yn fanna mae yna siawns am wir annibyniaeth. A mae rhywbeth tebyg iawn yn digwydd yn Catalonia hefyd ar hyn o bryd. A mae'n bwysig bod ni yng Nghymru yn fan hyn yn dysgu nid yn unig o'r ffaith bod yr Alban ar y ffordd I annibyniaeth, bod Catalonia gobeithio ar y ffordd i'r annibyniaeth, ond bod ni'n ddysgu o sut mae'r gwledydd hynny yn wneud hynny. Dwi ddim yn credu, fel mae rhai bobl yn deud, bod yr iaith Gymraeg yn rwystyr ar lwybr Cymru I annibyniaeth. Nid rwystyr. Cyfle yw'r iaith Gymraeg. I ni dechrau mudiad fan hyn yng Nghymru tuag at gwir annibyniaeth. Mae cyfle I ni ddangos bod ni'n drech nid yn unig dros yr apathy sydd yn gadael i'r iaith Gymraeg dirywio, ond bod annibyniaeth yn meddwl rhywbeth llawer mwy na ffiniau ar fab. Bod annibyniaeth yn rhywbeth i'r galon ac i'r dafod hefyd ac yn rhywbeth I bywyd pob un ohono ni. Mae gwledydd bychain y byd yn edrych tuag at yr Alban ar hyn o bryd. Mae llefydd fel Kurdistan yn edrych tuag at yr Alban am lwybr o wlad yn sefyll dros ei hun a wneud I penderfyniadau ei hunan. Ond y cwestiwn I ni yng Nghymru ydy, ydyn ni yn mynd I disgwyl, ydyn ni'n mynd I ddilyn, ydyn ni'n mynd I weld beth sy'n mynd I digwydd yn llawer hybwysog? Neu ydyn ni'n mynd I dangos y ffordd, nid yn unig I wledydd bychain, ond I holl ieithoedd bychain y byd. Nid o'r Alban yn anffodus y dawr arweiniad yn fanna. Mae'r cyfle gyda ni yng Nghymru I ddangos bod modd goresgyn yr apathy yna, bod modd I iaith sydd wedi cael ei gormesu a'i greu yn lleiafrifol yn gallu tyfu ac yn gallu cael ei adfer fel iaith gwlad. Achos go iawn, dwi ddim yn credu bod y Gymraeg yn iaith leiafrifol yng Nghymru. Dwi'n credu mewn Cymru annibynnol oherwydd bod y Gymraeg yn berchen I bob un ohono ni yma. Nid anorfod ydy'r ffaith bod y mwyafrif o bobl yng Nghymru wedi cael ei amddifadu o'r iaith. Canlyniad ydy hynny o ormes y gorffennol ac o methiant polisi llwyr I Cardiff Jones yma'n un o pobl yn y presennol. Nid anorfod. Ac swn i'n galw ar pob un o'na chi sydd yn cytuno efo fi felly, nid yn unig I mynd o'r rali yma efo neges clir, ond hefyd I dod I siarad efo ni I ddod i'r rali Cymdeithas Yr Iaith ym Mhwllheli, lle fyddwn ni mewn ardal lle mae'r Gymraeg dal yn iaith pob dydd, gweitha pawb a phopeth.
mi fyddwn ni yn fanna yn herio y drefn cynllunio. Trefn sydd wedi datganoli fan hyn, ond yn anffodus sydd dal yn dilyn yr hen egwyddorion o Loegr, yn dal yn dilyn yr egwyddor, mae'r farchnad sydd yn bwysig a nid pobl. Mae yna broblem real iawn ym Mhen Llŷn, posibilrwydd real iawn o gordddatblygu sydd yn fygythiad i'r iaith Gymraeg, a dwi'n galw ar bawb i ddod efo ni ac i gefnogi ni yn y frwydr yna. Ond, mae heddiw yma i wneud efo'r Alban felly, a fel o'n i'n dweud, dwi'n falch iawn o gyd-sefyll efo cyd-ymgyrchwyr yn yr Alban. Ond dwi'n meddwl bod o'n bwysig iawn hefyd bod ni ddim yma yng Nghymru jyst yn eistedd nôl ac yn disgwyl i weld beth sy'n digwydd mewn gwledydd eraill. Os da ni'n disgwyl, y gorau fedrith digwydd ni, ydy bod ni'n datgysylltu ar derma y toriaid, bod ni'n datgysylltu o Loegr ar derma Lloegr. Rhaid i ni heb oedi dechrau gweithio tuag at gwir annibyniaeth. Annibyniaeth nid yn unig o weddillion yr ymerodraeth Brydeinig, ond annibyniaeth sydd yn meddwl bod ni'n meddwl dros yn hunan, bod ni'n meddwl yn greadigol am y gwlad yn hunan, fel y cyfaill o'r blaen yn dweud. Bod ni'n gallu dychmygu bod ni yn well, bod gen ni'n gwell pethau i wneud na gwahodd neitro fan hyn ato ni. Bod ni'n gallu credu mewn annibyniaeth sydd yn sefyll dros cyfartaledd economaidd i bobl, sydd yn sefyll dros heddwch a dros yr ymgylchedd ag dros yr iaith Gymraeg hefyd. Felly, bron iawn digon gen i felly dwi'n credu, ond hoffwn i dweud nid yn unig dros yr Alban heddiw, ond i'r Gymraeg hefyd, ac dros gwir annibyniaeth i bobl ac i gymunedau. Diolch yn fawr.